Saudara, batuk kalau sudah dipijat namun belum juga reda seperti ini, bahkan tidur pun sampai terganggu, maka salah satu solusinya adalah minumkan air talas. Air talas adalah air yang keluar dari batang talas atau batang keladi hutan yang kita ambil melalui penyadapan seperti yang kita perhatikan pada gambar ini. Yuk kita praktekkan cara menyadapnya. Oke guys, sekarang kita berangkat untuk mencari tanaman talas buat kita sadap. Ayo guys, kita berangkat. Nah, jadi guys, di situ banyak sekali keladi talas, macam-macam bentuknya. Namun kita memilih yang jenis berdaun lebar dan berbatang besar, guys. Ini masih banyak yang kecil-kecil, kita lihat sendiri. Namun pada dasarnya di daerah kita ini begitu mudah dalam mencari talas-talas ini guys. Nah, di sini ada batang talas yang besar. Di sini kita akan melakukan penyadapan.
Sekarang sudah pagi guys. Waktu lebih kurang pukul 6.30 menit. Kita berangkat untuk mengambil hasil sadapan kita kemarin. Itu guys, sadapan kita kemarin cukup banyak isi sadapan keladi hutan atau keladi talas. Cukup banyak guys hasilnya. Mungkin dalam satu kantong ini ada 1 gelas. Jadi guys, ketika kita menderita serangan batuk yang tak kunjung reda, maka air sadapan dari batang talas ini bisa kita jadikan obat salah satunya. Caranya cukup kita minum 2-3 sendok pagi dan 2-3 sendok petang. Dalam waktu 3 hari bila kita lakukan ini, maka insya Allah batuk akan mereda. Lalu ada yang bertanya guys, apakah tidak gatal minum air dari talas ini? Bukankah batang dari talas itu sendiri sangat gatal? Maka jawabnya tidak guys, karena yang gatal itu bukan air, tapi minyak yang terkandung di dalam batang talas itu. Sedangkan pada waktu kita menyadap, minyak yang ada di dalam batang talas tidak mengalir atau tidak bercampur dengan air yang kita sadap itu. Iya guys, kita segera pulang karena obat ini akan segera kita berikan kepada pasien kita yang sudah lama terserang batuk.